Vuê e ven a cjatâmi la mê amie americane Giulia. Sì, cui siei fîs. E o impararai ancje un tic di inglês. Oh, e son rivâts. Mandi amîs, oh, ben rivâts. Mandi, Daria! Vigji, ti presenti Giulia, Max e Leo. Mandi, Vigji! Oh, vignît, vignît. Giulia, vuelistu un cafè? E vualtris fruts volêso un struc di pomis? Ricuarditi che nestre mari no fevele tant ben il furlan. Ma nô o sin ca par judâle. Oh. Mama, would you like a coffee? Ah, graciis. Daria, I made a cake. Do you like cake? Ti à domandât se ti plâs la torte. Oh, mi plasone un grum la torte, sì, vulintîr. Ma fruts, ce disêso se prime di fâ di mirinde o imparìn un tic l'inglês? Ben. O sai che i fruts a cjase a son za bogns di contâ par inglês, ma nus judaiso? Va ben. Contaiso cun nô? Count with us. One, two, three, four, five. Six, seven, eight, nine, 10. Cjalait! L'arc di San Marc! Ce disêso se o provìn a dî insiemi i siei colôrs? Ancje vualtris fruts che o sês a cjase. Prime par furlan. Ros, narançon, zâl, vert, blu e viole. E cumò? Par inglês. Red, orange, yellow, green, blue, purple. Cumò che o vin imparât un sclip di inglês, o podìno fâ mirinde. Sigûr! Viodìn, prove a contâ tropis fetis che a son. Dôs. E cumò? Cuatri. Contìn. Une, dôs, trê, cuatri. Tornìn a contâ. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs. Jo che grande!